Guten Abend. Wie is es? Alles klar soweit? Nimmi lang, weil gleich gibt's wieder ordentlich uff die Ohre. Viel Spaß. Uh, der do sieht awwer aa net aus, als dät der Spaß verstehe. Uiuiuiui, was hat denn der do für e Gerät bei sich? So, wie komme mer dann jetzt von hinne an den dran? Ach, is so das. Ja, runner mit dem. Endlich hommer wieder e Passage, wo se runnerfalle kenne. Do hat jo der eine Held do gestann. Kann ich den net einfach so emol von hinne gegens Kreiz gedreht, runnergestoß, fertig ab? Das wär doch mol e Maßnahm. Runner mit der. Komm, noch einer. Ach, das is awwer ach gefährlich jetzt, ne? Ah, fuck! Männer, ich krieg do die Seele, ohne dass der Trottel das merkt. Jo, gut. So, jetzt. Gut, ja, genau uff den han ich gewart. So, unne runner. Genauso wollt ich das siehe, ne? Schee von hinne un dann runnergestuppt. Fertig ab. Gucken doch mol, was is denn das jetzt wieder, ne? Wie die Knoche do in de Luft rumschwewe. So. Physikalische Gesetze, Anziehungskraft oder so, das gibt's in dem Spiel halt net, ne? Awwer der Energieerhaltungssatz, den han se implementiert mit ihre Flämmcher. Ach, jetzt, ajo, ajo, do komme se alle gar, als gäb's was umsunscht. Komm, du helfst mir doch bestimmt, oder? Ach, nee. Jo. Ach, stell. Ach, do kennt ich mich jetzt schon wieder uffrege. Ei, helf mir doch dann, Armo, du Dummnuss. Alter, do sieht mer nix, ey. Guck der das doch mol an, das Gestöber, du. Kennt ich mich schon wieder uffrege. Wie is denn der jetzt eigentlich do angekomm? Kennt der mir das emol sahn? Ich mein, ich musst mich do durch die ganze Untoteherde schwade. Un der geht einfach do an, ne? So. Dann du mer mol de Heilige Gral anfasse. Oh, Toteschädel. Ah, das geht net gut aus, sieh ich jetzt schon. Oh, oh, oh. Jetzt kommt de ganze Dunscht raus, ey. Ah, jo. Ne? Jetzt hasch die Pest an de Hacke. Oh, un die Kerze geht aus. Oh, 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 jetzt werd's duschter. Uh, das do sieht net gut aus. Uh, oh, oh, das do gibt wieder uff die Ohre. Erinnert mich jetzt so e bissje an Control. Do war, oh, ei, ei, jo. Was, ei, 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 was is das für eine? Kotzt der Nebel oder was? Dann hat er do noch die Schelle an. Ach, das hot jo abgezoge. Wenn das in dem Tempo weitergeht, dann dauert das jo nur noch e 2 Johr. Tut er wieder Nebel kotze? Wahrscheinlich net gut, wenn ich do rin geh, hä? Was meene ihr? Jo. Ach, das is jo emol zu tief ingeatmet, schon hot mer's. Ich hätt noch so e paar FFP2-Maschke rumleie. Vielleicht kennt er do davon een anziehe. Das wird dir vielleicht helfe, ne? Is das vielleicht, das is vielleicht so Kelch wie beim Harry Potter. Das is so, wie han die Krux? Nee, net Krux. Doch Horcrux oder so ähnlich, ne? So Ding is das aa. Was weiß ich, vielleicht is der geknechtet un deswege e bissje bees. 102. Ja, ajo, jo. Was soll ich jetzt do sahn, hä? Fällt mir nix mehr in. Ach, es is ach einfach bleed, das Ding anzugreife. Ich mein, warum greif ich jetzt Toteschädelkelch an? Die Krönung wär, wenn jetzt noch Blut drin gewes wär un er das noch geschlabbert hätt. Als hätt er net genug mit seine Schlabbertränk jetzt, du. Weescht, wenn ich so was sieh, do würd ich schon mol, do würd ich direkt fortlaafe, tät ich do. Do bleib ich doch net stehe un guck mol, was passiert. Ja, de Cleverste is er net, das hawwe mer ja schon öfters gesieh, wenn er dann gege die Wand schläht un an der Eck hänge bleibt un lauter so Geschiss. Mer kriegt halt ach immer so viel Informatione, wie mer die angehe kennt, ne? Sag mol, kann ich eigentlich? Wart mol. Nee, das geht net. Do hast du die Seite durchschlan. Schad. Wär lustig gewes, ne? Die Skelette hinnerher. Quasi ach wieder wie beim Indiana Jones, ne? Leit uff die Brick, druffgeschla, fertig. Ach, hot der mich awwer ach noch erwischt. Un, ach, die Fingernägel hot er sich ach net geschnitt. Tschüss. Ja, do kommt ach schon so die Geschwüre raus. Ah, ja. Do sin se runnergefalle, hä? Ajo, guck der se an, die Trottel, ey. Trinke, springe, am beschte würd ich's gleichzeitig mache. Ach, ein Depp. Jetzt springt der do runner. Jetzt kommt der nimmi hoch, ne? Kerl, musch ach e bissje um mir uffpasse. Weescht, frieher im Fußball hätt mer gesagt, wie die Fieß stehe. Guckt eich do unne die faul Sau an. Sei Kollege, die losst er do owwe verrecke un der denkt do unne, och, nee. Alles do, nix, do mach ich net mit. Machet ihr eiere Kampf, gut. So gsieh is er mer sympathisch, ne? Machet ihr eiere Kampf ohne mich, ich, ne, meins is das do net. Awwer dass er sich jetzt dann do anstellt un guckt die dumm Wand an, das is natürlich ach so Gschicht. So, jetzt pass uff. Dann nemme mir mo do die verdrehte Seele. Hacken. Hacken. Jawohl. Komm, spring mo weg. Mer weeß, was der jetzt so geplant hat. Ach, vorbei war's. Ach, naja, gut, er is ach nimmi die Jüngste, ne? Do sin die Reaktione ach nimmi so schnell. Es is halt immer gefährlich, wenn mer so dummes Geschwätz macht, ne? Weil dann is mer ach ruckzuck mo uff die Fress gefall, weil er ene dann doch erwischt, ne? So wie jetzt. Alter, was hat der Pranke. Komm, hopp, macht ab, schafft fort. Ach, jetzt kotzt der wieder Nebel, ey. Bleib doch jetzt mo stehe. Ja, so sieht's nämlich aus. Jetzt noch eemol en Schritt un dann hammer das Ding doch. Komm, scheen du noch e bissje hoch. Jo, genau. Komm mer ruhig noch e bissje entgehe. Komm mer ruhig noch e bissje entgehe. So, hopp, komm, hopp, auf geht's. Tja, ne? Bisch vorbeigeschlaa. Ach, un wieder vorbei. Ei, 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 ei. Is jo net so arg gewes, was du geschafft hasch. Jetzt müsse mer se einfach. Ja! Un tschüss. Un tschüss. Ab zurück in die Höll mit dir. So, wie komm ich aus dem Dunscht jetzt wieder raus? Gar net so, wie's aussieht. Un jetzt? Spiel gewonnen, fertig. Tschüss. Noch e Bonfire. Wei hagelt's die awwer. Zuerscht kommt 30.000 Johr nix un dann komme drei uff eemol, ey. Komm, hopp, hopp, hopp. Es is wieder so Sach, weescht, laafscht du dem hinnerher un hundertprozentig irgendwie so in die Falle rin. So, was is das jetzt für eener? Ach, ajo, bin ich wieder erschrock, ey. Mach dich doch mo locker, ey. Ich war do mit deiner Kollegin verzählt, die is eh uff Such no dir. Du loscht ach net mit dir schwätze, ne? 2000 Seele, alle hopp, mehr war er ach net wert. Das muss mer jetzt fairerweise sage. War jetzt net so de Brüller, was er do dargeboten hat. Alter, weg. Jetzt müsse die jetzt wieder alle gar uff eemol komme. Komm, spring. Woch. Is das Ding jetzt wieder gsi? Ja. Du un ihr eich mo gegenseitig bekannt mache. So gefällt mer das. Ja, so gefällt mer das. So kenne mer weitermache. So, jetzt hab ich den fertig, dann kann ich noch emol komme. Oh. Zack, zack. Ah, hab ich, ne, in die Blustererei hab ich ihm eener mitgebt, ne? Nur, dass ich verschluckt an seinem eigene Feuer, ey. Erinnert mich direkt wieder, ne, an Heinz Becker, ne? Das is kee Sodbrenne, das sin schun Sodflamme. Ja, guck mo, do, spring der Futter. Nee, komm, do, hopp, do, komm, do is er, do is er. Nemm ich grad eener an. Nee, net mich. Guck mo, do kommt er. Do, der, ja, do is er, do is er, guck mo, do. Hopp. Ja, genau den hab ich gemeent. Ja, das hab ich clever gemacht, ne? Zuerscht hab ich die mo mitenanner kämpfe gelosse, dann schee vun hinne un ich mein, geb, ey. Ah, jawohl. Wenn ich jetzt do so e bissje in die Eck geh, fällt er dann runner. Ja. Das war wieder die genial Taktik von mir, ne? Einfach mo warte, bis se runnerfalle. Sieht mer denn noch do unne irgendwo rumzappele? Nee. Ah, Vorzimmer des alten Königs. Das is eher das Vorzimmer zur Hölle. Do owwe kommt dann wahrscheinlich wieder der Endgegner, ne? Dann du mer halt mo gucke, was der zu verzähle hat. Wahrscheinlich nix Gutes. So, un der in der Mitte, do, der wird sich ufbäume wahrscheinlich, hä? Ja, das is mir klar gewese. Ah jo, un e halwer Baam als Keul dabei. Wow, wow, wow. Die hunn awwer alle gar gut Sodbrenne, du. Au, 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 au. Komm, spring. Ah, hopp, Spring e bissel weg, spring e bissel weg, komm, hopp, spring weg, hopp, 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 weg, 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 schön weg. Der is awwer echt nervig, der is jetzt schun nervig. Gucke mer mol, wie mer den jetzt glei verdruschpele kenne. Wenn ich halt immer wisst, gege was die anfällig sin, awwer des weeß mer halt immer net, ne? Mit so Informatione geh se dann halt aa net hausiere. Am beschte is, mir nemme des jetzt zuerscht. Un dann gehn mer do durch unsere Newwel. So, mei Liewer, jetzt pass uff, kriegst du zuerscht mol do Blutungsschade un Gedöns. Schun doch hinner dem gestann. Is er dann jetzt? Wie is dann der do anekomm? Hat er sich do anegebeamt oder was? Wurmloch gefunn unnerwegs. Oh, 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 ich muss do eenfach besser uffpasse, wenn er die Keul hochhebt. Komm, spring weg, spring weg. Dann nemmsch du noch e Schlabbertränkche. Ach, mei Seele. Ei, ihr Leit, ihr sahn ach nix. Die hätt ich doch zuerscht hole müsse. Es war doch ach 6000 oder so. So, wo laaft der jetzt rum, der anner? Ja, mol nochmol do Blutungsschade an. Alter, was is dann jetzt? Do demit han ich jetzt net gerechnet. Komm, spring mol weg, spring weg, spring, hopp, komm, spring weg, spring weg, spring doch weg. Spring doch eenfach mol weg, ey. Nemme mer dann nochmol so Schlabbertränkche. Oh, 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 oh. Alter, ich versteh net, dass der durch alle Mauere un Geschiss kann der da sei Flamme un sei Kram durchmache. Awwer meiner, der schlaat jedes Mol gege Steche. Alter, ich versteh das net. Wenn der mich eemol trifft, do is drei Viertel vun meiner Energie fort. Is er jetzt? So, hopp, wo bisch dann? Komm her. Es war vorbei, ne? Hasch gemerkt? Schlabbertrank, auf geht's. Ja, wenn du do hinne dei Feuer rumbluschtere duscht, das kommt mir grad zu Pass. Da kann ich nämlich do vun der anner Seit mol kurz komme. Wie hat er mich dann jetzt widder getroff? Komm, direkt widder fort do. Aus der Glut do. Schlabbertrank, komm, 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 komm. Komm, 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 komm. Nein! Komm, renn. Ja, so is er gefall, ey. Weescht, das is manchmol, das is schun so e bissje komisch verdeelt. Das sin jetzt innerhalb vun 10 Meter sin zwee Stick un sonscht findscht 1000 Johr lang nix. So, ne? Un die do Brick. Do muss hier uff jede Fall jetzt widder mitte uff de Brick irgendwas passiere. Annerscht geht's jo gar net. Ajo. Komm, dann spring doch noch emol, spring doch mol fort do. Dass der do immer so e Aktion draus mache muss, ich versteh sowas net. Was is denn jetzt? Ich meen, alles gegen, ich meen, also, die hunn halt Dampf de Kopp, awwer aa ganz scheen, ne? Keine an der bees Uffgab zu arbeite. Stulpe. Vun de Feuerhex. Is se dann, die Hex? Soll mol daherkomme, ich geb der gern ihre Stulpe zurick, soll se mir mol was Ordentliches hexe. Ich muss mich do awwer konzentriere, weil ich hätt gern mei Seele hätt ich jetzt schun gern noch emol. Wo kommt dann der jetzt her? Die ware doch ewe nur zu zweit. Wo kommt denn jetzt der dritte Heinz do her? Nur drei Hampelmänner, ey. Sie sin se widder fort, die 50.000 Seele. Weescht, do han ich im 30 Sekunde vorher gesaat, oh, jo, do musch uffpasse, ne, do musch langsam mache, ich will mei Seele widder han. Un was is, hä? Nix is. Während meinem Referendariat hab ich jo das eine oder annere Mol gesaat kriet, dass ich mich gern uffrege würd. Awwer natierlich immer nur absolut zu Recht. Ja, das hab ich in die falsch Richtung gespuckt, ne? Das geschieht der grad recht. Geschieht der grad recht. Jetzt pass uff. Jetzt pass uff. Was is dann jetzt? Ja, was is dann jetzt? Do stecke doch noch zwee Pfeile. Ach, der is awwer ach so unfähig, ey. Jetzt bin ich dran. Das is doch awwer ach net normal. Guck doch emol, wie lang der ausholt. Ich meen, mer kann doch ach das Schwert dann äfach mol so e bissje no vorne un dann wär's doch ach gut gewes. Nee, do muss er widder aushole bis no Afrika. So, do die zwee Helde, die krieg ich relativ schnell, die zwee Dunschtkäpp. Stelle mer uns do so e bissje an die Eck. Vielleicht kommt der do runnergeschlappt, dann kann ich net do unne. Jo, komm noch e bissje. Alles weiter. So is gut. Immer weiter mit deiner Wunnerkerz. Schön. Laaft schun e bissje schwerfällig, ne? So, do bin ich. Eens, zwee, drei, vier, fünf. So, was is jetzt do owwe mit dem? So, un jetzt steht er do owwe. Kriege mer den jetzt do runner? Eigentlich gar net, ne? So. Oh, I thought it might be you. Good to see you. Aha. I never managed to find Horace. Alter, wie is die dann jetzt widder do angekomme? Ich bin uffm Weg dorthin 20 Mol gestorb. Un die steht do, als wär nix passiert. Hoffentlich is was Nützliches. Ja, vielleicht so Flammering, ne? Wo dann quasi so die... Hab ich noch was? Oh, und noch. Eieiei. Ich hab Spendierhose an, hä? Naja, da war der Abschluss doch eigentlich nochmal ganz versöhnlich. Davor bin ich zwar ein paar Mal fast verzweifelt, aber wenigstens hab ich zum Schluss nochmal ein Bonfire gefunden und wir wissen, wo wir beim nächsten Mal weiterlaufen müssen. Von daher, vielen Dank fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr hattet Spaß. Bitte abonniert meinen Kanal und schreibt mir gerne auch in die Kommentare. Bis zum nächsten Mal. Ciao.